karena indaro berarti anggwau pandapot kuna mumuan dosada do kucina so ulang jojo tiba alpa ahamen roiba ini kucina nako sibat bahal asalkan maro hadir meh tenggona roiba alpa meh sadun ama inang nasihat ni Rasulullah tu si Aisyah ulang jolo homodom Aisyah sebelum biamal kotko opat hal ni Rasulullah tu si Aisyah kay harup tu si Aisyah nay dokkon ni Rasulullah on nagot tuida sudero nak tiada menjadi tujuan nak jangan dulu buru-buru tidur berarti kita pe ulang jolo buru-buru sangat pe cepat-cepat kita modom sebelum dikarejoon adong opat hal ni Rasulullah piga manginang opat hal. Na pertama na dia Rasulullah ulang jolo ni momodomi ba sebelum dikarejoon opat hal. Me nomor sadana ya Aisyah ulang jolo homodom sebelum dikhotob kotko Al-Qur'ani di Rasulullah. Ulang jolo ba dokor Rasulullah modom sebelum menghatamkan Al-Qur'an. Saru-saru tanah ya Rasulullah mukala boto mangkoton kun Al-Qur'an na baru modom salagi sanoli sa taon guamion saru-saru tanah nakkan nabi sa teda sanoli sa taon mangkoton kun Qur'an belum tentu dope tarkoton kun iba atong musumoni apalagi majelis modom mangkoton kun Qur'an tu tahun naro mamodomi jadi may dokor Rasulullah maksud na ulang joloy ba modom sebelum membaca suratul ikhlas 3 kali. Lupa maksudnya. Man qara'a suratul ikhlas faka'annama yaqra'u sulusal Qur'an. Isi halak na membaca suratul ikhlas 3 kali. Maka seolah-olah ia telah membaca sapartolu Al-Quran. Berarti sapartolu biga juz men tolu puluh me bagi tolu 10 juz. Berarti amang inang mulai baca suratul ikhlas 3 kali sekali seolah-olah membaca Al-Qur'ani 10 juz. Berarti piganoli membaca ngosongoni suratul ikhlas 3 kali dibaca suratul ikhlas berarti seolah-olah seolah-olah kita madung mangkotomkon Al-Qur'an. Tai indah menjadi tunggu hidupkan duri butuh sekali baca suratul ikhlas 10 juz tong saja pada amal ibadahku nakku si baca bil Qur'an kul huwallahu sajoma itu mah menjadi harana konna ita khotomkon Al-Qur'an. Mulai dokon Syekh Nawawi Al-Banten di bagasan ni kitab Nasuhul Ibad bahwasana ise halak namang koton Al-Qur'an 2 kali setahun lapak tu lapak Al-Fatihah tu An-Nas na 30 juzon maka indah disapaan indah dipersoalkan be umurnya setahun harana ket kinai da bodi amang inang di akhiratan la tazulu qadamal abdi tidak kan bisa sanjokkal pemargeser pasiman jojakta paton na bisa margeser sebelum ditanya opat hal tu hita di akhiratan gona tar salosen opat hal persapaan ni Allah maka indah bisa margeser termasuk may min umrika fima abnah ono 10 tahun kaulen mangoluni Allah 70 tahun kaulen mangolu na jolo diamuan tu dia bet ko umur mina 70 tahun ni tu dia bet ko umur mina 60 tahun ni Allah ko terjawab makana salah satu cara na dokon Syekh Nawawi adalah dibaca maka Al-Qur'ani 2 kali tamat tiba setahun maka tamat tiba setahun 2 kali Al-Qur'ani dalam setahunan indah dipersoalkan dicatat malaikat rokit atid ma'ibana senantiasa terus meramal ibadah Tuhan 3 kali 2 kali makhotomiba
Anggona iba palat-palan ditugelan lalu deh. Anggona rada. Tenggona surah sama sulung betul lalu. Jadi makana on mainang dalam baca Quran kita. Ada pegunaan baca Al-Quran ini. Ise nama membaca Al-Quran songoni maya napa torak kuburnia molo porro hatta manginak torak kuburta porro hatta marcahayo inda golap kuburi bope taida 2 meter kali 1 meter sangat 2 meter kali 2 meter kuburi namun go dibaca Al-Quran lapang lalu dengan Allah kuburta makana dong do salah satu guru sulu nak kusudok konbe bahwasana ia satyo manyogot doon turunia tu amay baynya musi para halwatan niya to kuran niya selalu satyo manyogot doon turunia tu kuburi membaca Al-Quran isapai jamaahnya asido tiok manyogot tuani la ni maturut tuku tu halwatot sangat itu kuburan membaca Quran dijawab ya porra untuk inai baya waktu al maringadani purul kon lalu waktu kuburan torang di ben Allah harana on majanjian ni Allah Rasulna makana amang inang ise na porhana manyaksak torang kuburnia to kinai aha usahona membaca Al-Quran makana amang inang on mada salah satu nahita amal kot sugari apabila habis sumbayak subuh ulang ditinggalkan habis sumbayang maghrib sugari ibaca Al-Quran ini sangat di khotom marpalat-palat cuma sampai 2 kali setahun golarai lalu deh ambo Imam Syafi'i tolu radu pitulu kali saborngin khatami Al-Quran tetong nahapil ya doh nahapal semakin apil ibadah semakin melancar doh membaca Quran contohnya dia dia de umum wallalo membaca surat Yasin daripada surat Ali Imran. Membaca Yasin matong aso arana joti dibaca semakin lancar. Nako si mangaligin buku pinalaku madapat. Aso harani jot na dibaca, harani jot na nakinani binege malancar meh. Makana salah satu faedah membaca suratul Quran atau membaca Al-Quran adalah ipalapang dohot dileng Allah tokkinai torak kubur niwa. Iso juga disapa acara sadahi ta kaum bapa sumoni kaum inanami adong dui andigan materahir dibaca Al-Quran niwa. Andigan materahir dais tangan mutu Al-Quran. Adong may naman dokon rok kuburu puaso na solpu. Adong may muserok kumandokon tahun na solpu. Adong nawengot be guru sangan digat terakhir dan adong musel wow guru menyogoti membaca suratul kahfi maka mulu ise nama terakhir menyogoti membaca Quran alhamdulillah inang on termasuk halak na porwana imana giot na pinani torak Quran ucari to ocado sekali lagi jolo adok sada carito hubaca amat inang di sada blog Quran ade di HP di internet mengerti nak internet blog mana mengerti ini musibah coba kita bahwasana tentang halak na terakhir membaca Quran adong mada sada keluarga on halak na kayo-rayo sehingga ia istrinya dohot bayon na kayo rayo on inda dohot ia bisa tiap pengajian na buka di hutan-hutan so saru-saru tanah na lepel lalea menek lalea mulo hadir ya tu pengajian na bayan na par kampungan sehingga tay tombo besong ni inda tinggal dia mia bobiano meta dongan su golak meta da maragamon le pulo sementara mulo kia ora pinali tu pengajian na benni masyarakat goyak ruamo tong biado macara momo doi biama itabayan may taundak ustad peribadita nanggi motor peribadi binarongbe ustad paribadi doma biama gurui ita parotu bagason hita jamaah na hita nopat 2 anak niya sada bayot sada istrinya maka dapat matong gurui menjadi ustad peribadi mak setiap malam Jumat saru-sarutana mengaji may di bagas di bayo na payo maka madung damar adugarna mardalat pengajian cerita tanakin dan membaca Quran dong
Aduh, jadi dumar dalat pengajianon kurang lebih 3 kali pertemuan berarti 30 poken dia dah. Kedekatan emosional, kedekatan ni antara guru tu jamaah dohot bayona kayolok lakot pedot guruan mulai matong akrab. Arana memang idokon halak kita doi. Molo tubuh ni apalaga, molo pot-pot ni tubuh me palaga. Molo duksol kot tubuh me puraga. Ini betul. Jadi ot pe masol kot tubuh puraga sehingga guruot pe melumpamana aduga napala basola le di bagas di bayolo golongan le pala bisa ada masuk waktu biasa dotok kali habis mengaji mangan bersama pala waktu mangan bersama ada di meja makanan di dapuran tiba-tiba Roma da bayo manok tok pitu ni halena waktu mangan. Assalamualaikum. Assalamualaikum siya baginda. Isere. Audon baginda panojani umpama kata. Audon. Pohon baginda olo. Ari nakin buka jol pituan. God pataru utak kihepingi. Marong ay dapat ko. Malong nabo. Ini niya betul sore-sore tanah. 5 juta mada hepengon dibungkus di plastik na lomba. Tong naku suye bewe tong beda baginda pos maraku olo na pala bibin salo na pala. Maka sarusahan na mangani betok kali na marsalu tak propitangan ipayak ko ni so ngoni hepengon di lambung niya. Isa ilambung ni bayo. Sambil manget butong duksalo si mangan rose tatot bok masalo si obang mangan darok kuda soni majulatan dah. Harna burgini na pala mamuhuna obelnya. Tong na pala olo. Ipatarwale matong nakinani sampai tu pituan. Memang moloro tamu ni ba adabna adalah pataru sampai tu pituan. Ulak ko jugo kemai dah. Alo kemani. Apalagi kaum ni bayo naroi musaju boro de pelak niamu ni mesti. Enggak tahu semua ni. Tore pelak niamu ni. Ibi betul manggal puro na baratamu. Anggo eda muna tenggo mora naroi salapu na ibe hucar kacir di manjalaki kan na sutawo. Ibe na juga ada dosa ada bayo bawo to naman dosa jo mau guru soro tamu tu bagasa. Bupia anggonaro tamu to na juga ada sama na juga ada marubai kayu manjang ma lasiak manjang na simarata lasiak simar tenggoro morai mui manuk ikan dan sebagainya. Aduh, jadi maradua masih yang nami sasudena. Maka moloro tamu ni matar masuk mai hukum na sunat diantar mai nak kinal sampai tu pitu. Apalagi sugari musia tanda ni istri na soleha molohamu pe istri sugari roba yui dia lualu moido dia lualu de tibitui jong do ama hukum tongla tergantung yamal kot kamu de tergantung kau matang pabuahu hukumi jadi molo roba yui anggo bisa jong iba dia lualu otibitui molo maroba tas netong pamana tapane gutapa panggurisi ho paro mana tapai baik tunak tempat habisi baru nak kinai sampai minum adio kira-kira tes manis do air do dan sebagainya mololos kepe ya hukumna on me pataru tu pitua andi kan sotola ho morot siat pitui sampai holik tapanya bayo apane sampai holik tu pala holik tapane holik me bayone teda ini maksudnya pataru tu pituan sama pelakirane tu alamani songoni mahukum dia gamata taibo pe pataruo nak kinani tu pituan aku simban lagune selamat jalan menakon. Jadi ima termasuk tanda hormat kepada suami. Jadi amang inang do pe bayo on nak kinani salo si alemangan mulak malih pataruo le mau tu pituan. Lalu tu pituan ustaton tiba-tiba pete jolobangnya adi auto tu kamar mandi bela dong di kamar mandi dia mana botong jai ke mana nya dapuran dong maka ke mada bayo otu dapur hepe ini nakin payak dependo di meja na 5 juta pala tiba-tiba ke tu ba tu anu kana tu kamar mandi duk songoni baru duk salose tu kamar mandi mulak ya ke mabang na Allah assalamualaikum waalaikumsalam pala mulak kalendo nak kinani bayo on na puna bagason ili kepeng nai sibe ili kepeng nai sibe ole ku membuati mar situ netunian mada teropulak lagi tu pura bor ole membuat indah aku macam-macam ole ya pada pior buat nak indah awi ko mangalan buat indah ya dia ada maram isra taku guru itu dia mungkin ini
Nasa binoto ng guru sonari nito. Natawo yung guru sonari. Ana na bahatan di makkiritiki alam guru sonari na dong ida ampolop cajole. Na song guru sonari. Adalah ni beda ni guru na jolo guru sonari. Sangat beda na ina. Ang guru na jolo ambet ke umpamana sangat ikhlas kali. Sangat umpamana nakoti alwana ijabu wali sajo waktu di masujita. Taitong masyarakat na jolo pe umpamana mangurkat gadungi anarot tolu da potia gadungi kolalo di guru acade. Sana manjala bayo na rondu dire gua na di barungunan tolu da potia obat da potia kolalo tu guruan duwe. Berarti naku si manjala pe guru adong do ikan nia. Naku si markobun guru adong gadung nia. Naku si marsaba guru akon adong emenia. Muson nari gona orgos kona kana dong. Ima bedanya. Makana mamang inang indah tu lang atong manigol songon ng anak alhamdulillah guru-guru sarut gua na pejolma selagi dokter nak kinaya busa-busia tot 40.000 ndo baya guruan marobat firman maroban hadis selamat dunia dan akhirat pas 10.000 sementara anak ni guru berbahatan anak dokter dulu anaknya tokyo ndo guru marapat tinggal buat perjuang kolon aduh jadi tiba-tiba ada kehenak kenal indo guruan ma gue pe hole martuntul leng isi ruanya naso ni be atak na hole mar situ neto ulang adong dia terhita saling mencurigai kita tak pada tuan serutan di pada tuan mak lalu pamatu datuan ini ginda tuan di papit piti songon orok kubang gua malurut pangalilinatku nama membuat kepenguan bayo na terakhir morot canda purido bayo na terakhir na morot canda purido Ironak kali ustaz itu tahu nomor terakhirnya maka seulap timbul kecurigaan ulai topot tolu topot kali datu ropena dua datu napa dua na boto pangaliginat naik boleh sason dia paliginat datu pertama paliginat ku tondo wida tangan nen di napa terakhir do wida manjama kalau sezon imana naruga na membuatna na terakhir moro cenda puri mau wida wanda sarupo datu pertama ke tu datu na patulung na pelet sumoni na membuat kepengon adalah alak na terakhir moro cenda pura maka yakin mahalai na kinani 100% na membuat kepektai adalah guru itu maka mulai siani telepon kali bagus nak kusiro guru beda robia ala masuk-masukan betul urak siap dia mandok koculang robe guru mangaji bohamu do bang na pada bibe tokinai na sabi noto modogol perlu lamu telepon kamu dabang ni bayoto oke tong bayo na sudah mulala arwara saru-sarutan irpu di sonorat ni asu me buat ye pala tiba-tiba tolu bulat kalau malak makana anak non malumun pada tu guruan malung tu ayah tahu ulang le guru te tak asu guru itu membuat nabi ame ngat pindu-pindu man biaya pangaliginan bodi ulang mardo se ta tu guru ita sapai langsung mula memang guru te le membuat na ita le bialat ni maka tiba-tiba masuk akal bala sila kayo teleponi mana kinani guru doktor bulan oh guru ade sonan mandok kona boro jula se leson mangajari abi mangaji ta muse kona pala bang insyaallah na songon nabi asul waktuna olong pala Roma da guru na bismak tu bagason iligit kalay galagat na otik pengui batok sugari ngodong salani batok tu janggal lila teda on otik na dong idaan na iya na membuat kepeng nadok canggung na dong lalesa kunai bagi songan na biasa ot petong riwat di bayon iwa tok setani na ot petong bayon kelas kakak do panak ko yon kelas kakak ustad ko anak ko do bidara ni pala duk salose ideya pe gerak-gerik ni pangajar ni bayon lalu na dong nakinani kotina songon na so dok lale dosa pala salose mangaji ulai manga dung mangaji da mangido maaf mandoda arwa nalak na kayon amang ne sono dang gimay maaf sa ulang-ulang ade bang sa kanay gi mangorong may maaf da ulang adong bedo sa diat tarahita bo ade bang sonar dang gi ingot ko do pitirahir kita mangaji ro bayo patarwe pituso kalau memang do bang erong bal kalau des na lom lepas iso lebih payakot ko itu dia tuk tempat ni oh lagi madang kita imarwa mudah sebuto ke kita siap kita na mangaji ma boy pengi nasi se membuatna ot pengging wi may rumak majuloy matolo datu baya ami topot dukonia terakhir halak baya na membuat non halak na terakhir sian dapura
Mui butong dituas dorak ku may rumak dang ini. Ah, ho pada bang ni atau de gua. Bo olong di sini melok kon pinduman dia tu. Memang seorang mana mandok kon yang bang bui au do membuat ini gua. Au do membuat ini. Kanya to ni berarti ustaz panak ko pete jotong bang ni bayo. Sebenarnya memang au do membuat kepeng ni tenang gua bandawak sama dia. Bo ije do. So ibu to hubain du digicat meja digicat di dalam lamari du Al-Qur'anan. Haa si doban di si pasti dijamale Al-Qur'anon naron magujina doau molot buat kamu epengot pasti jamamu Al-Qur'anon. Berarti baksongon mana mandokon diamu matolu bulat kubain di si epengina molot duman dunia. Maka matolu bulat kamu dabak coba sunnah membaca Qur'an opeke mau ni. Aturan na salah dua kosok tu ustati nak kirani air na ipaulak ustati menjadi opat cada dulu. Berarti ada bang gunana gog hartom, ada gunana berlimpah ruah kayolok lak mula sejumala dibaca Al-Qur'ani. Ot pesongoni mak umuron nang ibino pesongan 3 hari nai maka nak ke mau songoni matolu bulan nadok kamu sabagas membaca Qur'an. Ot penasihatku anggo perlu perlu roh bisa tuson maka tugel kamu bacamu pada kamu Al-Qur'an. Mulai siani mangang bukang bayon nang doma mangwa tadi. Maaf pengarabang apa lagi benia. Tai intina nasihat ditoca sudah adalah baca Al-Qur'ani harana ondo palapang kubur ondo nakinani sumar cahaya kuburan dewa. Makanya dokter Rasulullah amang inang kita pelakinani barangkali andigan dei jamao terakhir Al-Qur'ani. Andigan di sentuh terakhir Al-Qur'ani. Andigan dibaca ho terakhir diukap ku Al-Qur'ani. Bahat do dia tarahitor roku kadang-kadang au betul guru arai nasul. Au betul roku guru waktu meninggal majasian. Aso disimar khotom Qur'an. Nauzubillah summa nauzubillah. Atom amang inang on ma pesan terakhir Rasulullah. Ulang jolo homodom dokon joy na lambung minang udah ulang jolo modom ya. Sebelum dikotop koni Al-Qur'ani. Mulana sabino tokot modom khotop konjo Al-Qur'an nah. 3 noli dibaca nakin qul huwallahu ahada 3 kali, 3 kali. Sama-sama kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahada. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. On mai baca sebelum modo mi batul kali. Molo guru ke au ziarah tu kubur. Ahade manilpok nakinani do bulung-bulungan ahade baca. Au syarat kudihita baca Quran batul kali. Aso Quran berarti boleh baca Quran betul kali seolah-olah dokter Rasulullah mai baca nakiran Al-Qur'an sudah. Berarti ada bo dibaca, ada bo nakinani ketika manalpok awon arwana bulung-bulungan dibaca imai talpok ibaca bulung-bulung sampai korinya. Berarti molo kul wallahi baca 3 kali, kul wallo sajo mai baca sampai malus. On manebani Rasulullah najolo. Lewat Rasulullah inang boto amuna kinani tupe makaman di Madinah. Pala tarbege mana kinani di Rasulullah adong 2 kuburan. Annahuma la yu'adzabani. Hei halak penduduk Madinah, so boto amundo kuburan naduon adalah sedang diazab marsitutu. Sedang disiksa marsitutu. Ibu tu amudo sangana hasalanion ni Rasulullah. Inna ipio mak. Pajelasna. Isina pula kuburan on. Pala tiba-tiba Roma nang sadadana. Au ya Rasulullah kuburan yak kude. Bo biang ajo konjolo carito onjolo si boto kau tau ca sudena. Adalah ni amalan ni ayamu sa panjang molunia songo borat na siksa. Iro nang bayon. Ya Rasulullah, ambo sa pambotoan kumaya yakon na jolo sa panjang molunia bayanak kinani alak na alim doon. Nadok kumoto ya Rasulullah salania. Ronang jolo sa kalinay ni Rasulullah. Ipabit-piti ya. O jungada ya Rasulullah sada uboto kesalania yakon. Ko may bahwa sana ayak konjungada na jolo di piuia au tu kobun saro-saro tanah mandodos sa dultok kurma do
tupa tukobut kurma namian pala lalu na boto tukobunan ya Rasulullah mohon maaf manaptapi iya na istinja sakalion me ya Rasulullah manaptapi ayak kunadong ayat maka beni manaptapi na istinja maka air Rasulullah sesungguhnya ajab na sangat berat itu adalah yaitu mohon maaf kita melutuik nemenek na istinja kita hebat siksa guna percaya hebat siksa ni halak na manaptapi na istinja begitu hebat na tukina di alam kubur pasulak dia udung mati tukina udung mati lah ulak tonari jolok tonari na boleh dosa jadi kemudian ndo ahade dosa ni banyak penasaran on ada boru doon Rasulullah bahwa sana ndo anak boru nasadana yon ona siksa ona londat tonari ahadi ya Rasulullah kasalania on may annamimah ahadi halak na pangeceti halak mangeceti mangalak manaruon ima karejo ni bayot anak burut sa panjang dunia makana hona siksa maradu duk songani italpok Rasulullah may nang hodong ni kurmah italpok iya mahudong ni kurma ibaca onia manak pinani ayat baru payak kolelok Rasulullah selama ratado pe hodong ni kurmon maka imay ahna ubaca imay baca ya kemudian maringan masiksan do tualak ni bagasan ni kuburan makana ulang salat natalpok na sajo may baca kul huwallahu toluna bismillahirrahmanirrahim kul los kumaya ko na iba kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad tolu kali maka selama rata bulung-bulung na tatalpukon maka selama imu sema isa jo bacaan niya ringan masik sa pinani tu halak kay bagasan ibu au adong di kuburanan molokiaw jara tuman dia mayatan do tumatan adong may si bunga tar songon bunga lidah buaya picur-picur sa po songot podang bunga ada gua ni inda lidah buaya tong adok songot podang nipis dong lidah buaya kan di hafal jadi au praktek ko ni tahan do tolu minggu tolu poken iban gicat kuburani roau tolu minggu kemudian tuuta leng litak do kula labuti mana tai anggo bulung-bulungi tengam betong tengam ba halo tang dolak kinatay anggo bulung-bulung songon ada gua na bulung-bulung na gorsingi anggo itar sa poken mamalos maka na au ido bain hujala kimel bunga ada bunga-bunga na nipisi tersongot podang uba utalpok may sehingga butuh mutah tulpokit kulala buti marang yamya maka na ibaca sehingga inang iba sung apalagi sung nabi sa au sa topoken nabi sa iba na kinana sa topari ke ziarah tu kuburan umat niban tanda na holong tanda na cinta tu orang tua napo se olah-olah terbalas jasa ni orang tua yang gusungoni apalagi nilambung ni kuburan umat ni umat ni beda ba sebelum ke saat hari Jumat menyogot ba sebelum ke nak kinani mengaji los kon majolo singgaon majoto perkuburan umat tanbiang perkuburan nyata tanda na betul-betul berutang jasa dalam orang tua pinomat nabi sa guru bayanak kinani membaca surat Yasin pinomat talpok bulung-bulung ibaca kulwallo tolu kali on peda makana on manasihat ni Rasulullah ise halak na membaca tolu kali Al-Qur'an suratul Ikhlas maka seolah-olah ia membaca Al-Qur'an seluruhnya on mawasiat pertama ni Rasulullah ulang jolo modom Aisyah sebelum dikhotob ko Al-Qur'an tiga nakin nasihat ni Rasulullah opat na pertama na sebelum modok kita berarti dikhotomkan Al-Qur'an carana membaca suratul Ikhlas toluka yang kedua ada bedokor Rasulullah ya Aisyah ulang jolo baya copat modom ulang jolo buru-buru modom sebelum di bait ko sebelum dijadiat ko para nabi dot para rasul panolong mutok kinai di akhirat ulang jolo modok ko ulang jolo mukor ko sebelum nak kinani dijadiat ko para nabi doho tahu panolong mutok kinai di akhirat kusungun dia maya Rasulullah pambain na sungun dia macarana
Nabi Adam na jungari mamarsuo, Nabi Idris sampai Nabi Isa, ya Rasulullah na marsuo Nabi dan Rasul. So dia carana so bisa ale menolongi batokinna. Harana amanginang bisa dari riwayat di hadis kudusinya Allah Ta'ala. Rupana hirup pikuk minak kinani hari kiamati na luar biasa. Maka ditiupkan malaikat nama niup sangkakala isi degurarna malaikat nama niup sangkakala Israfil itiupkan ya sangkakala pertama maka hancur lebur madunia sandok namar nyawa mati maka berselang muse itiupkan mamuse sangkakala napaduana on medokkan yaumal ba'ats ahade hari berbangkit ibangkitkan majol mesiat kuburan masing-masing ibangkitkan majol mesiat tempat di matinya masing-masing. Disadari riwayat inang jolmai dihalau ke padang mahsyar siat kuburan masing-masing 12 macam mamukon bentuk rupa di manusia 12 macam tena terbahas kita orang bibinatu sisi pangnika jitta 12 macam ma termasuk mai amang inang adong mai dibangkitkan siat kuburi namar tangan namar pat songon gundur ima jolma golongan pertama halak nadok patna nadok tanganna manhum ya Rasulullah ni para sahabat isi de hali ya Rasulullah ima da golongan ni jolma na selalu menyakiti tetanggana molo jot disakiti o tetanggamu molo nama lo margombar balok sungoni me batuk kinai mau adu garan dari bangkit kon namar pat namar tang termasuk doi ulang tong yado ulang minguna termasuk doi inang ukuran ukur nialak nadegana ukur ni keimanan adalah martetangga man kana yu'minu billahi wal yawmal akhir falyukrim jarahu min Rasulullah isi alak na beriman tu Allah na beriman tu Rasulullah maka hendaklah ia memuliakan tetangga sehingga saya hebat na perintah memuliakan tetanggaon sampai-sampai Rasulullah na jolo yang bangia doi molomate sada-sada tetanggai mendapat warisan tetangga saya hebat na menjaga perasaan tetangga sopat Rasulullah marsapatu Allah oh ya Allah oke molomate sada-sada laki tok kinai mendapat warisan do tetangga saya hebat na menjaga perasaannya maka nang termasuk doi molo mangaligit kalaki sada-sada halaki na beriman na kuat de iman na sama nada on ma cara mangarongsen mangalti din ang rongsen rongsen saro sa rumah sakit araga mo bahasa-bahasa medison ibu binoto lo tera na doktor sumone na lep lagi bana mangarti ba sungon na doktor na sekalian ya dong dualak na marededa na mangarti istilah tebegeda masuk rumah sakit dalam bayo ulu tu ida pokok na lewat berbuat berobat tu rumah sakit karwaya bayo sopat dia biar alah lalu salun dalam bayo na jarum gantung la jarum gantung oh suruh kon medannya dan mo biar na sopat diimpus nih padahal impus do jarum gantung na tetenya mana mengerti istilah mula-mula rope na jolo tahun 80-an nasi gorek tu itu na bahatan jol mana korban apalagi perhuta-huta ya biane kita jolo tu binanga pasar biku ade adong di siboto baru mangatul kami lata buat pangano muame pokoknya legoran nasi gorek kita tu si jolo anak lalu tu na podo parula parcari tua ke mabayanak pinane tua na tu pasar binanga lalu pasar binanga banyak ya perlu po nasi gorek piga opat jauh kait itu perhuta-huta PT male pala tiba-tiba dihidap kot sama ke ibat naban do nasi goreng mon ni parjagan ro perhuta ndak jauh duidanya ndak jauh bekai duidanya ndak jauh malah nasi goreng anggo si buana kan to ek jogal ni kan bukan mengerti ek jogal es ini ek jogal katok pirdo esi nyalap dah au ya anak sudah tabo lala ek jogalnya ime adu ko ek jogal
5S kan juga lutong. Istilah nah anda terkawal te. Es lilini kan juga lutongi. Aima. Saya matu masalah juga anda perlu bibina. Malum. Jadi marabinang sasudena termasuk doon sebagai ukur-ukur dihita na betul beriman sama indah. Ame dokter Rasulullah mulai taligin sama namar iman do sada laki sama indah magaligin bo cuman dia tu tetangganya on macar carana manimbang pareso halak na betul beriman sama indah. Marawi yang sasudena iben nadai makanang wala jolo sangalalu dia malkot kalak nak kinani wa nasihat ni Rasulullah molong pamana na martetanggai hebat nada molo manggule ho pagok nak kinani kuah nai so bisa tarleh tuhong barbalok nipa molo manggore kopinomat baen nak kinani sidokaut suibo tuala ulang na manjam uap ne sa jodoma tembo sonari masongon na majarang dia malkot kalak manadong yorbe makana termasuk do inang salah satu nikmat na cabut ni Allah yang jinjak taruh di Tuhanon adalah iman nikmat persatuan. On termasuk nikmat na pertama dicabut Allah ibn na mol sonnari patureon jolme ibn na mol sonnari patureon aso marsido kapehita masongon na borat aso diteliti oleh para pengamat ekonomi asli de borat-borat jolme marsido katu tetangga dan sebagainya harana sude malaku sunnah malaku ngona jolo bobia madok pisang ni basa tanda na butong baya kira-kira malaku peko sihawa do gorengan yole kap pisang ngona bobia la ni yang maraso monida daripada busuk ni mesti ada berapa molo marsido ko ulang daripada ndok kang guleman ko boto mo asila ni nai pangat kamu bodro telepon na boto ko cepat kay kit tu muratan daripada barinya muse akhirnya na godang dilene jadi ngosonari asimol kita marsidoka haran nalaku isule mulai sangge pesonari malak ada dong malaku la ado pe arwanando apuon yoko-yokoi laku bulung nipisak pelaku sudah lah haran nalaku sudah sehingga pikirani ekonomi doma marari nang sasudena atong gosongone makana na pertama na nomor 2 na on mai ise halak na mangganggu tetanggana maka tokkina di airatan bodoamu dibangkit kon me ana dok tangan na dok pat songon botol mosoroso kemudian ado pe mohon maaf dita nomor 2 na 2 pe bawa dita selalu kaji tadaro 12 macam nak nomor 2 na dibangkit kon jol mesiat pe makaman masing-masing wa yaumil ba'ats hari berbangkit nomor 2 na adalah imainang ada warna dibangkit kon mohon maaf songon mukoni B2 marti dia mu B2 ai ma awan dokko na sebe makotora nau masongon mukoni B2 aso ise de on halak na mukona songon B2 mukoni halak na songon B2 untuk kinai dibangkit kon adalah halak na enteng lalea tu sumbayang halak na ringan enteng layas ruannya tu sumbayang meninggal kucumai momo lalea maka mukoni untuk kinai songon mukoni B2 on menak tu kinai halak na meninggal kucumai imajulah tu sih maka dihalau manusia tu padang mahsyar pada mulai siang zaman Nabi Adam sampai tukinai manusia terakhir nabi hari kiamat maka salah satu azab di bain Allah di si adalah watadanus samsin Rasulullah sanjok kalmai ada warna matahari sian ubun-ubun niba sian ulu niba di padang mahsyar sanjok kalma matahari sian ulu niba maka fultak pupak ulunya lagi di hari padang mahsyar salagi sonari 1000 kilometer tu gicatan matahari milasna saja apalagi ada sekali menyihit-nyihit di milasnya ni onda 1000 kilometer dalam apalagi matuk kinai amang inak sanjok kalsian ubun-ubun niba matahari pupak maka fultak do arwana ulunya lagi sehingga di son mada tarengot kita tu Rasulullah kita tajalaki Nabi Muhammad iya do Nabi sama syafaat kot kita adong may
namarlange di hodok niai di mudari di padang mahsyar. Adong namusuk-pusuk tergantung dosa masing-masing. Maka dijalakan Rasulullah amannya. Pertama marsuo madohot Nabi Adam. Nabi Adam alaihi salam. Sehingga manginang botoamu makuling mangambut jol mahon ya upun Nabi Adam. Tolong majolo hami isfa' lana ya Nabi Adam. Tolong syafaat kut kami Nabi Adam. Syafaat kut durhani ya Nabi Adam. Maka amang inang aha medokon Nabi Adam. Idhabu ila ghairi. Ke jalakiamu selainau. Au nabi sa'au. Nabi sa'au man syafaat kut kamu. Jalakiamu sajangan kon maman syafaat kut kamu. Salagi anakku si Kabil dohot si Habil. Nau boto sa may dia ribbana sunnah. Makana idhabu ila ghairi ni Abi Adam. Jalakiamu masangai se nabi sana paling nabi saman syafaat kut kita. Maka molo na kinani na marlangi hita di mudartay sanga pe di hodok tay ulay marlangi mangangguk jol manusia dung 500 tahun marsudot Nabi Adam baru marsuo manak kinani dohot Nabi Idris adong mandokon Nabi Nuh. Maka lalu tu Nabi Nuh pe isfa' lana syafaat kot kami ya Nabi Idris syafaat kot kami idhabu ila ghairi ke jalakiamu na paling bisa sena au na malalong bisa aman syafaat kot kita casudena. Jarak antara Nabi dan Rasul sampai Nabi dan Rasul na 500 tahun. Ada tu Idris 500 tahun, Idris tu Nuh 500 tahun. So ngoni may talilas nyari na manjalaki Rasulullah. Nalong na bisa manulok kita. Maka on masuyudok ko Rasulullah. O Aisyah, mologot modok ko. Bayan jolo para Nabi dot Rasul na mabisa ng sapaat kot ko manulok ko. Maka sungon dia de carana ya Rasulullah. Ibaca masolawat itu para Nabi dot Rasul. Waktu di purba baru mandeng minang ngejar kon gurut dia termasuk mabunyi solawatna nakin Nabi Adam naraman syafaat kot kita. Asinare manulok kita haranane san dia kita. Nabi Idris pero ita nda tandamu ke jalakiamu Nabi sama sebab aso nai tanda Nabi Idris kita. Tong biade carana sui tanda para Nabi Adam Idris no bait solawat tuale. Dua versi masolawatna. Pertama songo solawat Nabi Muhammad biasa ma. Allahumma salli ala sayyidina Adam wa ala ali sayyidina Adam. Allahumma salli ala sayyidina Idris wa ala ali sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Nuh wa ala ali sayyidina. Allahumma sampai dokina. Allahumma salli ala sayyidina Isa wa ala ali sayyidina Isa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Ima kon hafil apal ma Nabi dan Rasul na 25. Rokku da guru kala mangapil ma Nabi dan Rasul na 25 daw magorana dah. Daw gorana. Bobia salagi guarnia bang tu gari ulang lupa masuk. Bobia te adong de waktu marsiriaon ma nabahatan inaina lupa ya guarnia lak bagasnia. Te may jo pangadak pangedongi namoranisyon ya ilambung mikido dia mangator pesuara tomalea kuaso nai botu esa ngai se guarnia bagasnia namoranisyon ya si pil nasi to na ya makana amang inang tong biada manggusungani am gopala ay sapay guru te gopala guru ya ayanda mangapil Allahumma sholli ala sayyidina Adam wa ala sayyidina Adam Allahumma sholli ala sayyidina Idris sampai 25 baru kurang lalu ayanda ini adong dope jalan pintas adong dope selawat na palimong adong guru te songon dia mas selawatna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin tol matambana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin engot si Jamil
engot si mursal, engot si nabiyai alma. Jami'il anbiya wal, sama-sama. Allah wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Sekali naik. Allahumma salli ala wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Sekali naik. Allah mana ulang lupa bibir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Pala to kinai isina senantiasa membacaon nakin Nabi Adam naro yang masa patut kita. Taing go sering kita baca marsolawat kita tu para nabi do Rasulullah 25. Dawo do peda to kinai sedawo. Oson bo pukul Nabi Adam. Oson bautanda do matak na jolo na senantiasa marsolawat tuan. Kita tu supataru tu Nabi Idrisan. Rala Nabi Idris. Itando de Idris Nabi Adam. Utanda wahai Nabi Adam ni Idris. Kita supataru tu Nabi Nuhan. Marsi pataru taruan ma Nabi dan Rasul na 25. Lalu tu Nabi Isa ipataru ya tu Nabi Muhammad. Oh Nabi Muhammad indo umat kudoan. Songoni manak kinani molo sering ita baca selawati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Sekali naik. Allahumma salli ala sayyidina wa ala jami'il daripada marangan-angan diginjak karetai ayah genan marsolawati ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya wal mursalin. Daripada marangan-angan namardahani hoinang genan baca solawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Daripada lagu-lagu na lain di betko papodop-podop pahopumi genan bayan selawat. Ulang benamanjang ewawele mudum mauda modon di papodom maupunda. Adi artinya ewawe. Abe betul nang betul sama nak di ewawe. Teo teo mana pambenya loki ewawe. Allah, along lebih ewawe. Si pulut mandailing magoda ko amang papangani tanggiling yang betul dah. Maradua masih genan daripada lagu-lagu lain genan dibaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Nomor 3 ada penasihat ni Rasulullah. Pertama, ulang jolomodom sebelum mengkhatamkan Quran. Kedua, ulang jolomodom sebelum dijadikan para nabi dan Rasul sebagai penolong di akhiratan. Nomor 3 penang tanya bang. Nomor 3 ada penasihat ni Rasulullah. Ulang jolomodom Aisyah sebelum dilakukan haji dan umroh. Sebelum naik haji dan umroh hibah. Ya Rasulullah, apalagi masuk nari. Dia bisa modal kita haji dan umroh mai tupat tu zadun. Kemudian ada mangkut nang si modal-modal belum suri ni ber.
inda songoni maksudna ni Rasulullah. Tong biadeng musongoni ulang joloi tamodong sebelum membaca ima baqiyatus sholihat ataupun Qur'anna tasbih Fatimah. Ada tasbih Fatimah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. On nabahatan da boy nang gunanya tasbih Fatimah pe olo baqiyatus sholihat pe olo asli dokot tasbih Fatimah. Harana pertama kali diajarkan Rasulullah tasbihon adalah tukoparnia mana margor si Fatimah. Najolo mulak sian perang Badar bahat madadapot harta rampasan perang. Adong mainang bagian ni Rasulullah saro-saro tanah 5 miliar. 5M bagian ni Rasulullah harta rampasan perang. Maka dung diterima Rasulullah na 5 miliaron jung ada dinang kita ida hepeng 5 miliar aro kubotong kita rupu tabusan matu karupuk bolak-bolak sa pangajar ora kububu madena adong jadi Rasulullah dung diterima ya na 5 miliaron ibagi-bagionia matal dus sarupiah naik besar-besar talanadong Rasulullah ibagi-bagionia itu para sahabat duk salo se membagi-bagion tiba-tiba Roma da borunia na marguar si Fatimah. Aha midokkonya terus ya ayahanda ubege membagi-bagi war toba ya ayahanda. Oh ayahanda bagi majulu dia misotik peda ayahanda. Harana so istirahat do mababeremu si Ali. Harana da bokare joni baberemu ya na manimba ayat ni agama Yahudi do. Ima kare joni Sayyidina Ali. Manimba ayat manaruayat tu bagas ni Yahudi. Upani maya sebagai pangalan namin si hari-hari. Atau ngaya bagi menjolo diami nai bahar to ne bagi mirak pinana godong do peyami jolo deba pala abi do Rasulullah ile bayai nang guru kuina Fatimah nanggina sule masopat kabis tarabagi dia imai Rasulullah masopat habis tarbagi-bagi ya Fatimah baru tong inang roho baru nak kina nau boto nau engot ko de nang dagari nak kinani dia manau pasipi maka sedih mada Rasulullah lala si Fatimah saro-saro tanah tangis madaya pala idokor Rasulullah ma Fatimah diot deho inang wajar kon diho sada tasbih diot deho wajar kon dio amalan molo di amal kot ko inang nakinani nakot ajar kon maka nadong bandingan na ay kaek ni hepeng na 5 miliar na bagyon maka gembira mamulak si Fatimah ahame ayah onnai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Waktu Isra wal Mi'raj Rasulullah marsuwa manabita dohot Nabi Ibrahim maka di tempat singgasana ni Nabi Ibrahim piadong matar tulis isi kalimaton subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Isapai Rasulullah ya Ibrahim ambek ke sebahat ni kalimat sebahat ni nakina ni zikir sebahat ni aku cion malak ditartulis de hasiatnya idokon Nabi Ibrahim he Muhammad pasampe matu umat mi pasampe matu sahabat mi bahwasana on madatanot tanoman mi surga maksudna isena membaca ocano li Muhammad di antara sahabat sama pe umat mi ibaca ya sanoli subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar maka tubuh masak kalobong hayunia di akhirat sakalobong isapat para sahabat sadia bodang dia Rasulullah tubuh so garinia 10 walak ama marsi dopat tangan natar nahu bacaan maradua musewan on mangusumoni bacaanna molo na bolak kobutta di dunia na bolak nak kinali na sopat mar hektar kobutta di dunia pabolak tu akhiratan do pabolak tu sino ma sawit nak kinani 120 batak sa hektar atau 120 kali dibaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah
Wallahu akbar. 120 kali dibaca masa hektar sawitmu di akhiratan. Maka na kinai di sadapan dapat ni adukan na ulama-ulama ta isurgoi peto kinai somon nei dunia ondo. Maksud Nabi ade kualitas ni jolmaida adong na godang istanana adong na metnamu kila tong halak na tu hikmah ibadah sarupo dohot na kinani halak na utik ibadah na leng masuk surga atong on mada ulang jolita modong sebelum kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar on sarupo may dohot halak na haji dohot umrah tay se olah-olah doda isaro-sarita na pangondap dodaw itong musungani gumak kusikia doda tumoka na kusikia doda haji dan umrah aso tay ipi bacaan na nimna kimamampan ipangondap doi sebelum asang ape ulang jolita modom sebelum nek haji dan umrah anggo di kita pilih dokonia bacaan na on subhanallah sama-sama jadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar pakai waw wallah. Nah, jodoh kita salah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbarnya. Tapi pakai waw doh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sama-sama. Gogo jolodok ko sulam tarpodom dari samping mi. Subhanallah walhamdulillah wala matolu kalibe idok tadok kona manginang berarti matubu hayu moyu suat cuanan moyu di akhirat tolube hamu tolube au masaharangan hayuk di sana. Nah kalau ini guru memang soalnya berbeda bah ini hamu tolube au masaharangan bu ada guru dalil na asi dokot ko saharangan ami toluka tolube arane dok Rasulullah mandalla ala khair falahu mislu ajar fa'ilih ise halak napati daot tudalan na dengani bahat kalak mangyut konna sadia bahat pahalo ni na pangyuti martulak may tu panguluon naon karena kin isi panguluon na au panguluon na berarti tolu dikali 300 kalak berarti 900 isa dun suat-suana ano yung sunima maka na ulang loja mambayar na denggan sadia bahat kalak mangyut kon na denggani na yaran ni ho panguluon na maka martulak matuho na kinani ilang pahalone berarti molo pengajian on isi de pajolo macetus kot pengajian ar-rohimon isi de pajolo nak kinani mambai so terjadi pengajian ar-rohimon anggu ya pala setiap hari Jumat toke pahalo me nangis na nangis toke eme toke gota toke sawit na dok toke pahalo masuk ono di saroa makatua na berarti ya toke pahalo setiap hari Jumat manyohor sadia bahat dapat kita pahalo anggu ya martulak tu sia maka na amanginang molo adong iobat ko sa dahalak donganmu pamana iobat ko lak bahal katua pengajian bahal lakit ko lang medyo sunlay iobat ko ndu akangan pamana yeleke-lekia tolu daputia san bahal kita lekinata yan do mangaji tu arrohim tolu alak daputia berarti pahalo nin tolu alaki martulak matuna mangaja ko namurak pahalo ni tolu alakon maka na ibarat na tu horja halak sadabedo hopolan nyala ngo tolu hopolan tak ruang salagi marsibuni pibain guru ni maradua masina maka na dison
ajak piga halak tarajak ko sa ibahat mapahalo martulak lang nada na hadir di batu so maka ida na tong ginere teda na tong ginere na upati daw ni so sa imbang at tong upati daw jolo kaji na payat na ina adong dodabo adong muse di bagasan ni kitab usul fikih gorar na mafhum mukhalafah ade kebalikan ni pahaman kon ni bolak-balik do so ulak terlena di natong ginon natong gisa jo pe penyakit guru di bebeno so ini ama kaji na payat na din ba nakin ise halak na mangajak tunapadei sadia bahat kalak mangyut kon na sadia pahalo na mangyuton martulak tu pangajak sabanyo na payat na ida ise halak na pati daot tudalan na so dirido ini Allah ise halak na pati daot panduna tuwa perkare joan na solabo sadia bahat kalak mangit kot karan ni bayo on sadia dapat sadia bahat dosa ni na pangit non martulak mamuse tu panguluan Allah ini ama contohna mohon maaf tapi kita mangecet gara-gara mu mamang haranio masobola dua hutai sapanjak na mardo mujol mahran ne bola-bola mon satak mati on rukun dosa jariah mar lipat ganda martojan dosa itu mati umpama ne bana mardo wala gara-gara ni bela makana on medok dosa jariah sapanjang na po mardo walak gara-gara ni bel maka martulak tayo matiyo pario tusia dose biar mana na kasar tu dalam zaman ada maksudnya sudah boleh tu betul atau mau inang gara-gara mu masuk marsadi si halak di bola-bola on me sadia bahat dosa ni halak na marsali siot tuo manak kinani martulak ia pemandapot hoto ke dosa jadi makana amang molong pamana iben na idokon ni gurutta dia minajolo nasihat niya molo amit tong los tamat na makema itu bagas ni guru ayahanda ade amang ado manasihat ni ayahanda dia utamat maulak mau tudu goting niku manasihat ni gurutta amang marasaman hitho nagot kembali matu masyarakat sarana manasihat ku amen molo na masyarakat amang kadang-kadang beto pangalaho ni masyarakat tinang gitarbayan na doh na tarbayan mulong pamalanado tiba ipasik kalang masyarakat tombayan masika mulon pas sumoni maujanana kondohot di maujana may botuan nomor dosa te kondohot bayan mapangalaho mo maktar songon batangay ni gurute songon dia di batangay songon batangay barumunan barumunan nato kadong dosi lubuk na teda adong lubuk na mamar lubuk mar kusor godang dope adok topi-topina adong na pejet adok toy ho ulak ko lubuk godang na mologot dot mana jam-jam tu na mardose itopi-topina honya songon dia de ulak ko panguluan ulang iba nak kinani panduna tay ado tiut-tiut korboy bosongon sama tu dia panduna tu si iba sarana anggona songoni dibat fisik ni basen masyarakat fisik ni basen kesatuan iba perlu bela masyarakat atau ngosongon itu pine ruama ulak ko banjadi pandu ni guru teh tar songon idia main di usur godangan contoh na usur godangan dah adok kamu lima halak inaina juguk di balik manusia harus lekele sada ibio manusia aina 5 pasukan mangeceti amu halak na pamionon gui may usur godang na ani majuguk du 5 usur godang na 5 panduna atong amang inang on mada mudah-mudahan indah termasuk kita pandu tuna sodiridoi ni Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal tai sugari pandu maiba imana kinaya tuna mambata selawat on adong di pondok zikir lawan setiap habis subuh nabatan dibaca ale selawat turun lapis kemudian nama-nama nabi dope kemudian nama wujud kidam bakul on isi penggerak nion isi nama nguluan non ngon pahalo godak cayo manusia tebak putong baya musuh ulang kita rabi sulang dong pahalo ni haji ulang bini muda nadok kido gorar ni nadok kido maksud nabi ada berlomba-lomba dalam kebaikan terakhir domaina ada pena terakhir pertama nakin ulang juli tamadom sebelum menghatam Al-Qur'an. Yang kedua, ulang jalan madhab sebelum
menjadi para nabi dan rasul menjadi panolong. Nomor 3 nak ulang jolo modal sebelum naik haji. Nomor 4 nak ulang jolo hita modal sebelum dijadion kaum muslimin dan muslimat ridho tu hita, suka tu hita. Maksudnya semua dia deh mendoakan kaum muslimin dan muslimat los modo miba aso atapna ido modot terakhir atapna terus modo matera selama-lamanya buti doa atapna ido modot terakhir atapna modot selama-lamanya doma songon dia yang gosongoni carana 2 versi muse Allahumma ghafirli wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ima doana Allahumma ghafirli wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ima baru ada versi muse istighfar dah astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nama rimbar bibe Allahumma ighfir li ma semua mola lahu ina harana doa kedua orang tua Allahumma ighfir li dhunubi wal walidayya warhamhuma Allahumma ighfir li wali walidayya asi wali walidayya harana doa tu kedua orang tua Allahumma ighfir li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Sama-sama jalan Allahumma ighfir li dhunubi Allahumma ighfir li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Sekalian jangan lupa Allahumma ighfir li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. On bainang nakinani amalatta baru idokko Imam Ghazali modom maiba nakinani jorbing tangan kanan ditor menghadap kiblat kemudian dari warna tangan kanan maritor jorbing ni songon naik kuburan ma ada guna isa na modom songonon masehat jantungon nakinani indah terhempi harato ngomong pemudar istirahat tiba tainggo modo mi banak kinani sebelah kanan akhirnya lapang majantungon masehat semakin goktar pompa mudar semakin masehat mapamadak. Kemudian di dokter Rasulullah sebelum tidur maka matikanlah lampu tutuplah bejana ada maksudnya inda tola talak nak kinani ada guarna sandok nabukado pe aik miba panganon niba aso rado on ditijuri setan jadi molo talak garani aik mututup jala songon dia ma panutup na guru nadong na bo ada guarna nadok tai ada guarna tutupna pandok kon ni bagasan ni kitab Fathul Muin walaupun sepotong kayu baca bismillahirrahmanirrahim baik cokro digicat dikalengi napu setan benak pinani mani juri tainggom pamana talak panganon na talak ibangat kocot manyogot may tijuri setan sebenarnya dabo racuni nanggi humjol masajo na mga racun setan kaya bisa deh terpangani baru pana may racun setan makana itu dumasyasiano sada makana di bayan ma hayu na kinani sambil membaca bismillah kemudian mol algana pertama tutup bejana tutup sudah panganon yang kedua matikan lampu ni Rasulullah mandokon na molo modom kon dimati lampu aside rupana diteliti oleh kesehatan ise na modom dimati lampu rupana jauh lebih sehat dibanding orang lampu aso molo kontak lampu modom miba mudar na istirahat indah istirahat mudar
maka nama copat loja, macok mamomo dapat penyakit. Nah tahan daya tahan di tubuh ni baset penyakit. Atong biado, tai anggoi pamate lapu sehingga mudar sudah pamatang ni buat totalitas istirahat. On diteliti oleh kedokteran. Asidosi Muhammad ibaya setiap belas modem ni ko di pamate lapu rupana lebih sehat, lebih kebal tubuh orang yang tidur dalam keadaan gelap dibandingkan natural. Marabinang sa sudah on majuro kajita di rasa darion kita rangkum sekali naik. Opat amalan na sampeyan Rasulullah tu Aisyah tapi tuita sasudena na pertama na ulang Ramadan sebelum mengatampal Al-Qur'an bacaan na Al-Ikhlas toluka. Yang kedua menjadi para nabi dan rasul sebagai penolong di akhiratan. Bacaan na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Nomor toluna yaitu haji dan umrah membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nomor 4 yaitu mendoakan kaum muslimin dan muslimat. Allahumma ghfirli wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat. Orang juga inang menjadi kita, mudah-mudahan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal. Atau ngamanginang atabya adong nagot marsapa sebelum kita tutup kita lehen waktu bar 5 menit. Silakan. Parsapaan niya kangon